Hey guys, bahai tongbai kha khlaio, kaham no tongna hinwi. Hinkhe eko norok uanjakhana tamo short film ni bade ba omo hai video rok ba tubui tongkha hinwi. Au short film jaga se omo hai rok video dajak twi wng tongkha, hinkhe ba omono norokni bwkhao kwbangma question wng tongkhana, bwkha bwswk jora jora no question bagwi tongkhana. Hinkhe amoni bagwi bo ang extra babe tubunai, tamo hwnai video tubunai, norok oro comment khe sadi. Ang comment khe swngdi, tam swngna muchung, je swngna muchung jotono swngdi. Hinkhe tamni bagwi video khailiya, amoni bagwi bo ang joto kisu sanai, tamo wngwi khailailiya. Eba khaiphina da na khai tei khaiglak, amoni bagwi bo joto kisu sanai. Hinkhe no omono norok tam question tong, amo jotono swngwi mano. Ko eba mo hano Q&A video phano wngwi mankha, hinkhe mane Q&A video hai khe phano sram mano eba normal video khe phano sramwi jotono sanai norokno. Hinkhe omono tamo bwkhao tamo question tong norok jotono swngwi mano. Hinkhe omono video dajaya to balok suka, hinkhe amono eko omtwi video ni through twi phano norok bai kisa kok salaino, norok comment khai sadi. Nong bwkhao tam tong, hinkhe tinini bagwi aswkno, hambai.